February 5th, a US military aircraft landed with 104 Indians who had illegally entered the country. February 15th, a second US military aircraft carrying 116 illegal Indian immigrants landed. February 16th, a third American aircraft deported 112 Indian immigrants. They were handcuffed and chained. The embarrassment highlighted the dreams and aspirations of thousands of Indians who migrate to Western countries, often spending lakhs and taking the treacherous donkey route. The donkey or donkey route refers to donkey-like long walks that immigrants take to illegally enter the US or other European countries, mostly in search of jobs, prosperity, and higher standard of living. Donkey, a Punjabi idiom, means to hop from one place to another. It roughly translates to an arduous and unplanned journey. The donkey route involves crossing multiple international borders and tough terrains. We break it down for you. In case of a migrant wanting to enter the United States of America, donkey route starts with the first pit stop in a South American country, preferably Ecuador, Bolivia, or Guyana. Here, Indian citizens can easily get visa on arrival or a tourist visa. Migrants are then taken to Colombia, which is closer to the US border. From Colombia, migrants enter Panama through a dangerous forest called the Darien Gap. The Darien Gap, bereft of roads or bridges, is home to wild animals like jaguars and anacondas. Here, migrants often face severe risks of robbery, rape by criminal gangs operating in the region. If they survive Panama's jungles and mountains, they are transferred to Costa Rica or Nicaragua before reaching Mexico's southern border with Guatemala. Migrants enter Mexico and then use multiple underground tunnels to finally enter America. These tunnels are operated by gangs in Mexico with alleged support from local authorities. यहाँ से थाईलैंड गए थे, थाईलैंड से वियतनाम, वियतनाम से चाइना, चाइना से सल्वाडोर गए थे। तो उसके बाद में फिर वो आगे हमें 2 दिन वहाँ पे रोक के फिर ग्वाटेमाला के लिए ले गए। तो फाइनल फिर वो मैक्सिको ले गए। तो मैक्सिको में जो उनकी पेमेंट सारी रुकी हुई थी, तो उन्होंने हमारे से वो पेमेंट ली, तो हमें फिर बॉर्डर क्रॉस करवा दिया वहाँ से। Agents facilitating the illegal immigration may also offer a range of services, including providing fake documents and smuggling individuals through ship containers or hidden compartments in a vehicle. इजिप्ट कैरो की फ़्लाइट दी गई है 18 दिसंबर को। वहाँ से मैं इजिप्ट गया था। इजिप्ट से मुझे मॉन्ट्रियल की फ़्लाइट दी गई थी बाया स्पेन। उसके बाद मुझे अपना ग्वाटामाला भेजा गया है। ग्वाटामाला से मुझे अपना निकारागुआ पीछे भेजा गया है। निकारागुआ भेजा गया, निकारागुआ से फिर मुझे एंट्री मिली है उनके देश की $160 में। After spending somewhere between 30 lakh to a crore braving the dangerous donkey route, these Indians were caught by US border authorities. Shackled, restrained, handcuffed, and humiliated, they returned home empty-handed in a US military aircraft after their American dream shattered. 9 दिन रखे, ना सोने दे, ना भूखे मारे। खाने ने दिया। क्या दिया खाने में? एक सेब, एक चिप्स का पैकेट। ਹਾਂਜੀ ਮੇਰੇ ਨਾਲ 3 ਮੁੰਡੇ ਸੀਗੇ ਜਿਹੜੇ ਸਰਦਾਰ ਸੀਗੇ। ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਇੱਕ ਲੇਡੀ ਆਈ, ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਮਤਲਬ ਪਰਨੇ ਲਾਓ। ਅਸੀਂ ਚਲੋ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਚਲੋ ਲਾ ਦਿਓ, ਮਤਲਬ ਚੈੱਕ ਹੀ ਕਰਨਾ ਵਾ। ਉਹਨੇ ਪਰਨੇ ਫੜੇ, ਡਸਟਬਿਨ 'ਚ ਸੁੱਟਦੇ ਨੇ। India is one of the top sources of illegal immigration to the US. A record 96,917 Indians were caught in 2023 trying to cross into the US. Speaking in the parliament, India's External Affairs Minister S. Jaishankar said that a total of 15,756 illegal immigrants have been deported to India from the US since 2009. 2009, number of deportees 734. 2010, 799. 2011, 597. 2012, 530. 2013, 550. 2014, 591. 2015, 708. 2016, 1303. 2017, 1024. 2018, 1180. 2019, 2042. 2020, 1889. 2021, 805.
2022 862, 2023 670, 2024 1368, 2025 104. With a massive jump in illegal migration and the desire to live the American dream at literally any cost, human trafficking in India has turned into a lucrative business running across big cities, small towns, and villages that has spawned big bucks for the nexus of local agents and overseas cartels. Will the deportation of 332 Indians in handcuffs, made into a spectacle for the world to watch, and the subsequent outrage be a wake-up call for the government? ये सामान्य परिवारों के बच्चे होते हैं, उनको बड़े बड़े सपने दिखाए जाते हैं और उनको ज्यादातर ऐसे होते हैं उनको गुमराह करके लाया जाता है और इसलिए ये ह्यूमन ट्रैफिकिंग में जुड़े हुए पूरे इकोसिस्टम पर हमने वार करना चाहिए। कि यही विश्व गुरु का सपना था कि लोग उधार लेकर के जाएं, पकड़े जाएं तो वो फौज वहां की बेड़ियों में हथकड़ियों में आपको वापस भेज दे। ये हमारे देश के नागरिक हैं, वो क्रिमिनल्स नहीं है। ये मैं समझता हूँ इंटरनेशनल ह्यूमन राइट्स की शरेआम धज्जियां उड़ाई जा रही हैं और रशिया और यूक्रेन के वॉर रुकाने वाले हमारे पापा चुप बैठे हैं। But will the center walk the talk and take stringent action to curb illegal immigration? Will the donkey route close?